Añára eçé táikkun de yalla. Añára ki endilla honó ekkán ham gorí faijjí, ar ki sámmottú faijjúm? Ar añárar ziín fuain cúain óibo, hítara ki gorí faribó, ar ki nofaribó, onorá buzíyoré só. Toi nofaribó de híyanolla bóliyoré, añára zodi Arkanot zaibar cúzuk ói tákile, ziín furan manúic asé ítara, hár uggúa notun Rohingyar agottún zaibálla bóliyoré kucíc gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí hár uggúa Rohingya zati, hár uggúa Musolman zati onorá bála asó bóliyoré. Tóile onorá beggúnoré dilottún cúkuriya, añár bidiyóre, añár hotáre becá beci fúinno de yíanolla bóliyoré. Aññí zeddúr acá nogorí onorá yíattún aró becá beci saiyó, becá beci fúinno. Ziyánor duara añáttún aró bidiyó ókkol banaibálla bóliyoré mone hoó. Toi onorá saiyó de fúinno de yíanolla bóliyoré hás gorí dilottún cúkuriya. Toi aziya yó hérimma hoó foré de, fúna foré de, zana foré de, hérimma kissú sual ólor juab aziyar ei bidiyó ibáttun onoráre di zaiyum. Tóile acá gorí onorá beggúne ei bidiyó gán cúru óite céc foijjonto fúniba bóli. Tóile aziyar ei bidiyó ibár mazé yián zanaibálla bóli kucíc goijjúm de hár uggúa Rohingya zatire, ziín niki 2017-or age ziín manúic Bormáttun Arkanottún aiyé goi, hítarare zodi Bormát zaibar cúzuk gorí de tákile, otóba Bormát zai fare de tákile, hítara ki kúciye kúciye zaibó ar náki nozaibó? Kiyólla hoódde aziyar ei bidiyó yíanor mazé hotá yían kiyólla uçí aiccé hoitó zadde tákile, tóile zodi sórkar loi zadde tákile, tóile héçe bout depression ókkol asé, bout sual asé, ali juab sual ókkol asé. Hín arekkán bidiyór mazé onorá zodi ei bidiyó gán sódde tákile, arekkán bidiyór mazé yían hoi aiccúm. Tóile aziyar bidiyór mazé yían hoiyúm de zodi Bormát zaibar zodi cúzuk ódde tákile, tóile ziín furan Rohingya asé, ítara ki kúciye kúciye zaibó ar náki nozaibó? Tóile yían honor ekmatro moksód óilde ziín niki ehón ehón 2017-or mazé notun Rohingya aiccé, ítarar loi zodi hotábattar mazé zodi uçí aiccé de tákile, añára mani eriyar furan manúic, añárar maa baf eçé aiyé de beci deri ór, tóile añára Bormá hodin sukún no dekí, añára eriyar lekáfora goijjí, tóile añárar hotábattar eriyar, tóile añárar báca eriyar, añárar fucák acák eriyar, añárar solasol eriyar, añárar fonná fora. Zodi héen hoódde tákile hítarar dilottún, hítarar mukottún ekkán sual aiyé, tuáñra zodi Bormát zai faródde tákile, otóba zaibar cúzuk ódde tákile, zodi loi zadde tákile, tuáñra tohón Arkanot nozaiba. Kiyólla? Tuáñrar fucák acák eriyar, tuáñrar solasol eriyar, tuáñrar hotábattar eriyar, tóile tuáñrar maa bafe tuáñrare mani eçé loi aiccé de deri ór hísabe tuáñra Arkanor doya maya no fo. Tóile Arkanor cúk cánti hodin ki zinis tuáñra no dekó, tuáñrattú Arkanolla ador no táibo kiyá? Tuáñra eriyar dóilla giyói de yíanolla bóliyoré. Tóile erimma kissú hotá mani ehón ehón solodde hálotor fúna za. Tóile fúna za de yíanolla bóliyoré aziya hé hotá hínor ocánti gán zahir goríballai. Kiyólla añára eçé tákiyum, kiyólla añára nozaiyum, añára eçé hoddúr cánti asé de, hé zinis gán hás gorí onorá beggúne aziyar ei bidiyó yíanottún fai zaiba goi. Tóile foila sáator mazé aiyí añára, añárare zodi Arkanor mazé loi zargói de tákile, tóile yíanor mazé bout lamba hísab. Zodi zai fari de tákile, añára ziín notun manúic asé, hítarar dó age zaiyum boi. Kiyólla zaiyum boi de, en hoódde saá de tákile, añára Bangladecór mazé aiccí de deri ór, Bangladecór mazé añára solasolot, háfiyat, lorasorar mazé bout struggle ókkol goijjí, bout depression ókkol faiyí. Faiyí de keén hoitó saá de tákile, añára eçé aiccí de deri ór hísabe, añára hár ekkán zagar mazé mani zaibar cúzuk óiye, añára hár ekkán zagar mazé beijjoti óiyi, hár ekkán zagar mazé bout struggle ókkol goijjí, hár ekkán zagar mazé bout dhíla situation ókkol añárattún far gorí óiyi za foijjé, ziín niki onorá zará 2017-or mazé aiccó, hítara hoiyó no faro, noiyó faro, noiyó zano. Tóile aziya foila sáator mazé ziín niki furan manúic ókkol asé, hítara zai faródde tákile Bormár mazé notun dinor age zaibo de, hér bútore ek lombor óilde, añára eriyar zodi furan ódde tákile, añára eriyar hotábattára, eriyar solasol, eriyar fucák acák, eriyar dárona loi de tákileyó, añárattún bout struggle ókkol asé de, bout depression ókkol asé de, hér bútore foila lombor mazé, añára zodi eriyar ói de tákileyó, añárattú Arkanor doya maya no táke de tákileyó, só foila lombor mazé, añára ki eçé zindigi bór táki de ekkán ki bíça zure faijjí, ki ekkán gór zure faijjí, ki ekkán Bangladeci card zure faijjí, ki uggúa bank kúli faijjí? Kissú kissú manúice ID card banaiyé, gór bari zuraiyé, zuraileyó hítaralla, e bidiyó yíanor mazé hoi zaiyum, hítaralla ki ki situation ókkol sámmottún aiyóre boi táki de yían. Tóile añára eçé gór bari, ekkán bíça, na uggúa bank account, na añára ekkán ID card goríyoré, nizossó ekkán bari gór goríyoré tái faijjum otóba tái faijjí. Añára eçé táikkun de kiyólla? Añára ki endilla honó ekkán ham gorí faijjí? Ar ki sámmottú faijjúm? Ar añárar ziín fuain cúain óibo, hítara ki gorí faribó, ar ki nofaribó, onorá buzíyoré só. Añára cíde eçé etókkalor ekkán gór bari zodi zurai nofarí, añára eçé ar bec lekáfora gorí nofarí, añára eçé ar ekkán garí bari zurai nofarí, añára eçé ar ekkán kár zurai nofarí, tóile añárar fuainde ki faribó eçé? Honódin ólla nofaribó. Toi nofaribó de híyanolla bóliyoré, añára zodi Arkanot zaibar cúzuk ói tákile, ziín furan manúic asé ítara hár uggúa notun Rohingyar agottún zaibálla bóliyoré kucíc gorí. Yíanor foror bidiyór mazé añí onoráre yían zanaibálla bóliyoré kucíc goríyum. Añárar Arkan dec ziyán asé, yían añárattún ehón ehón soledde hálotor uore hár uggúa musolmanottún, hár uggúa Rohingya zatittún juddó gorí lonnán foroz ói giyói. Tóile ehón soledde hálotor uore onorá yó fúni tákiba. Ehón añára hár uggúa Rohingya zatittún juddór mazé za foribó hoiyóre kissú hotábattá ókkol soler, onorá fúnor. Tóile hér bútore manúic ki ehón Arkanor mazé juddó goríbálla bóli zaibó ar náki nozaibó? Ar honnúa honnúa zaibó? Ar kiyólla bóliyoré nozaibó, kiyólla bóliyoré zaibó, hérimma hérimma kissú hotábattá ókkol táigiyói. Yíanor foror bidiyór mazé añí onoráre híin zanaibálla bóliyoré kucíc goríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.